Pamiarsa, pendataan ring kawéntenan penduduk pendatang Duktang sampun ngawit kalaksanayang ring makudang-kudang wewidangan ring Buléléng. Tetujunnyané antuk ngemit katreptian krama salami bulan Ramadan saha nyanggra pangrauh Idul Fitri. Salami bulan Ramadan miwah Idul Fitri sané nampek pangrauhnyané ring rahina suci Nyepi, umat Hindu ring Bali ring sajeroning wewidangan ring Kabupatén Buléléng sampun ngawit nglaksanayang sidak majeng penduduk pendatang. Tetujunnyané antuk ngemit katreptian miwah kaamanan krama, sapisanan nambakin kahanan kaon salami hari raya. Silih tunggilnyané malarapan antuk rajeg nglaksanayang sidak kependudukan ring Kelurahan Banyu Asri, Kecamatan Buléléng, Kota Singaraja antuk penduduk heterogen. Lurah Banyu Asri Ketut Darmika ngwedarang sidak puniki taler kaanggén nyelehin data penduduk pendatang ring wewidangan Banyu Asri. Yang kami harapkan semua masyarakat yang berasal dari luar Kelurahan Banyu Asri agar melaporkan keberadaan dirinya di wilayah Kelurahan Banyu Asri dengan mengisi formulir F115 agar bisa terdata pada data kependudukan Kelurahan Banyu Asri. Demikian. Malarapan antuk nedunang Babinsa, Babinkamtibmas miwah Satpol PP Kecamatan Buléléng, Lurah Darmika maosang sidak puniki kaulengang majeng krama sané rauh saking dura Banyu Asri, krama sané madué KTP luar sakadi krama sané nuénang rumah BTN, panghuni kos utawi karyawan sané ngontrak ring paumahan ring wewidangan Banyu Asri. Ipun pacang kaselehin ring asiki data kependudukan masyarakat non permanen. Yasri Yuli, Bali TV.